Kwbangkuk Tiprasano jwngjal bai kupulung. Masaya manwngya birman bai salbrumno choba. Rangthong kebil wngmani bai supung sugwi manya khani muchungmarok kwmajak thinang. Kaham rwngmung simung rwnani le ulni kok se. Salbrumno saisai jwngjal bai choba khlai mokolni muktwi yorjak. Swrapsa jora sak kaham tei kwthang tongnani o se. Abo haino sangrong salo bisi kolok romwi bemar bai choba khlai thongaro kwlai tongnai khoroksa sikla takhuk Jagadish Debbarmani jwngjalni mangpli kasakha chini Kok Tripurani mangplio. Koktwmano rwgwi sai manjakha, Noksal block amchaio khopjak 3 nong ward Rampodo kamini takhuk Jagadish Debbarma. Rwng remchinwio rwng swrwngwi tongnai. Bo 2018 bisio kuchuk madhyamik amchongmungo achukna tongmani, phiya 2018 bisini simino yakung hamya, paralysis wngwi himwi manya, tabukbo thongaro kwlaijak. Nukhung sukya wngma bai maphasong je mansak, rubber tei thairok phalwi kwbangma sakham nogo phunukha, tei GB sakham nogo tubuwi bo hamliya bini yakung. Sak hamya sajlani birmano nugwi maphasong salbrumno mokolni muktwi yorlaijak. Khatungmung kwrwi sajlano mwthangwi narwknani bagwi paithago hasteni bubagra tei kha gwnang Tiprasani thani chubachu sanlaikha. Lukurokno tamo sakha khwnai naidi takhuk Jagadishni maphasongni khuktwi. Norokno no koinani muchungo, norok khairogwi nai rwkha ba ani bwsano ang kisa nai manjajak, norok nai khairokha bo manjajakha. Norok khairokha manjak, ang rang puisa kwrwi ba nai bo manjajakliya. Naina bwkhale tongo, yak chukya. Iko akhe khiklai ma tonkha ta. Chukya hinkhe tamo khe naina ba. O bubagrano bo, o Podo Kishore no phat phaino hinwi chwngkhe jogajog logo bo ang borokno nabo ya neta rokno. Hinkhe borok khobor rwani rwani hinwi hinjajao. Hinkhe buphuru bo phaijajano hai hinwi tongta. Chwngkhe borok chuba khe to manjajakha. Chubaya hinkhe to manjaya. Khairogwi rwbaijakhe bo manjajakha, tamo khlaijanai. O bubagrano. Chini mothano ta. Hwnkhe nini mung khe tamo wngkha? Ani bung da Nondarani. O, nwng khe o je hamyani bini ama, bini ama. O, hwnkhe nini sani mung khe? Iko Kothin. Kothin Chandra Debbarma. Kothin Chandra Debbarma na. Tabuk to kwbangmano jwngjalo norok kwlai tongkha. Hai khe ba tamo rok sana muchung lukurokno ko rang rok kisa misa ni saijo rok ni bagwi kisa misa chwng lukurok khairok khakamjagwi chubachu rwjak hwnkhe ba. Sadi. Belai kheno kaham wngnai haino chwng kha khlaikha. Ang teibo swkangno ko borokni yaktwi khobor nai tongo. Kisa bono twi de manjano, ani bwsano nugwi da kisa misa sahajyo rok manjano haino chwng kha chongwi tongkha. Acha. Sajak borokno. Theka emni hamya rok wngkha. Hojigirini taini dino hai da. O Hojigirini taini dino hai hwnkhe no bahano jwngno romphe kisa riyang no tai thangwi se malai hwnkhe no hamya barinai. O nokni tei kaisa nokni tei kaisa nogo. Omo yang kiru kiru siri nisi nok guri unya police rok phai tongbaikha. Chwngno bunani phai tongbaikha. Haini sirigwi nya current bo bwthana soya. Kirijagwi hwnkhe no chwng achugwi ma kaplaikha, tamo kaisa hai wngkha. Hei, khe ma kaplaikha. Ta kapdi, ta kapdi. Hwnkha hwnkhe Hasa ta ya hasa hamliya. Yakung khe belai no choliya wngkha. Yakung khe belai no choliya wngkha. Bo class pori tongsa tabuk? Bo 12 o final rwnai pori bo ma hingkha tabuk. Hai hwnkha khe tai bo pori bo maliya. Taklai 12 final rwnai man da. Taklai ya aphuru. O, sem a hamya kwlai phuru. 2017 o. Hamya kwlai man bosor. Bo hai hamya wngya hwnkhe to bo agino college rogo kakhamu. Hamya wngkha hwnkhe thangwi maliya. Bo jaga rogo hospital rogo twlangkha bono nanya. GB o twlangjak. Hwnkhe hapanya o twlangkha. Aro mas kaisa tongkha. Aphuru hwnkhe to yakung se, yak se, yak bo oso, yak bo, yakung bo. Hai belu balai. Haino borok bo siniya. Belu balai hamwi paijak se haino hayung beru. Haino hayung wngnai. Aro twi phaikha ano bui khanwi tongmani ang bwrwi himwi manai. Ang bo himna muchungwi no tongo. Himna muchungwi tongma chang himwi maya. Ani dukhu no norok kisa phano siya. Ani tamo problem tongo nwng siya da kisa phano. Ang kaham da hakhe tong hai nini kabo. Norok simi kwthang tongna sidi ang kwthang si mani hai nini. Hwnkhe ko je keborok phairok naiphikha tabuk je sorkar chalok tongnai hai khe ba. Naiphaiya khe phano. Khe phano naiphaiya ko. Hwnkhe to norok samno koina muchung tabuk, omo hai khe naimani tai saijo rok sanmani. Saijo no ang khe chini ko Ko chini mothani borok no comrade no ang khe koimung ta. Borok kaisa si ko Sukumar Debbarma tei kaisa ko Soitya Kumar Debbarma. Hwnkhe ko Samol Debbarma tei kaisa yang ko chini ko bo bai sinlai ang. Obo tam kumo? Kishore Mohan Debbarma na na? Debbarma. Chubachu bongno bai khe salai kha ta na? Borok bai ang salai kha ta. Emni tabo je rogi wngwi kwlai tongjak borok, bini mung khe tamo? Jagadish. Jagadish Debbarma. Jagadish Debbarma. Bo bo school o porisa? Bo ko prothom porikha Dulmara no. Dulmara no thaikha, er pore bo ko Melagor boarding o thangkha ta. Melagor boarding thangkha ta. Melagor boarding thangkha ta. Oh, hwnkhe bo semani thekano exam rok ma rwliya, 12 exam rok. Bo. Prai 3-4 bosor wng thangkha bwle, bo omo hai hamya khlaimani, ang to tam khaisinai ko, ja kisa tongmani bo, ko bondo rwkha, hamri de mano, hamri de mano. Phiya rubber 100 tongmani abo bo, abono bo phalaino paikha, hisabo 1 lakh 30 nai paikha abo bo. Bono chubana bagwi jaga jomi bo kisa rent rok ma rwkha hai khe. Hai phano hamri maliya. Hamri maliya. Obono ta. Buro hamnai, buro hamya. Ang khe chini Nor tabuk samno koina muchung, abo kisa sai khna di.